как можно больше ударов. В этом ключе здесь является правильным. Да, ой, пусть на слишком курсах. Опасно! Тяжелый, наверное, победа. Сейчас главное, что направление медики уже закроют дверь. Dortmund datang dengan persiapan yang sangat matang demi keinginannya merebut sabuk juara WBO Interim Intercontinental dari sang lawan Pavel Malikov. Sebelum laga ini dilaksanakan, sebenarnya Daud Yordan sudah vakum selama 1 tahun dari ring tinju. Tapi Daud bukan tanpa modal. Sebelum melakoni pertandingan, Daud sudah menempa persiapan serius di Spanyol. Sedangkan sang lawan bukan petinju sembarangan. Pavel Malikov adalah pemegang sabuk WBA Asia Lightweight dan WBO Interim Intercontinental. Dengan 2 gelar yang telah dimilikinya, tentu tidak akan mudah bagi King of Boxing Indonesia ini bisa memenangkan pertandingan. Selain 2 sabuk juara yang telah dimiliki Pavel Malikov, catatan apik dari petinju Rusia ini juga menjadi sorotan. Dalam 13 laga yang telah dijalaninya, 5 diantaranya dia menangkan dengan kemenangan KO. Rabu 22 April 2018 di IVS Ekaterinburg, Rusia, pertandingan pun dilaksanakan. Красный угол ринга. Встречайте бойца из России, город Люберцы, Павел Маликов. Дамы и господа, встречайте в синий угол ринга бойца из города Сукадана, Индонезия, Daud Yordan. Di ronde pertama, Pavel Malikov melakukan inisiatif serangan yang cukup keras. Dia beberapa kali melepaskan strike keras, tapi dengan pertahanan yang bagus, Daud masih bisa melakukan blok dengan double cover. Опасная двойка от Йордана. Он умеет, он в Таиланде, кстати говоря, Павел Маликов. Поэтому функционал должна быть очень хороший у него. Sementara bagi Daud, ronde ini seperti masih melakukan penjajakan. Beberapa kali memang Daud memberikan pukulan balasan, tapi tidak begitu agresif. Джеб. Seperti di ronde pertama, Pavel Malikov langsung gencar melakukan serangan kerasnya di ronde kedua. Pukulan hook, strike, dan uppercut dia lancarkan. Право боксировать за звание чемпиона мира. Бой был объявлен несостоявшимся из-за рассечения у Геррера после первого, по-моему, Хорошо, второго сейчас раунда. Начало атак соперника этим джебом. Не давать сопернику думать, не давать готовить свои действия и работать. Левый круг туловища. Но всегда пока на месте рука упала. Tapi di ronde ini, Daud Yordan tidak mau bertahan terus. Dia mulai menunjukkan beberapa pukulan keras yang mengarah pada kepala dan badan Pavel Malikov. Хорошо по корпусу справа сейчас было от Маликова. Оказывает давление, но Memasuki ronde ketiga, Pavel Malikov mulai tidak tenang. Di sini Daud cukup gencar melakukan serangan. Быстрые руки и хорошая серия от работать и в таком режиме обмена ударами. Левый боковой проходит у Маликова. Тут же отвечает Йордан крюком слева в третьем раунде. Хорошо опять. попадает. Tapi tentu saja Pavel juga tidak mau kalah. Dia memberikan beberapa pukulan balasan yang cukup keras.
Nah, di ronde keempat ini pertandingan mulai menunjukkan keseruannya. Baik Daud maupun Pavel Malikov tidak mau diam. Mereka saling melancarkan serangan dengan cukup intens. Как-то похитрее действовать и не принимать ненужные удары на себя. Вот так нельзя, наверное, много принимать. Хороший апперкот в корпус слева от Павла Маликова. И еще один. Павел, еще раз я говорил, он... Но Йордан достаточно много ударов выбрасывает. Pada ronde ini, admin kira Pavel Malikov lebih banyak mengumpulkan angka. Павла Маликова. Ринге. Йордан хочет переработать соперника. Да, и таким количеством пока. Да, у нас в конце раунда. Ну и как-то вот так... Ronde kelima terlihat membosankan. Daud cukup gencar menyerang, tapi di sisi berbeda, Pavel malah seperti lari. Дауд Йордан пока все очень плотно, очень насыщенно. Рубка на средней ближней дистанции. Вашему вниманию. Перчатки белого цвета Павел Маликов, перчатки зеленого Дауд Йордан. На кону Йордан работает первым номером, его задача упереться и рубиться. И попытаться. Но очень упорный поединок. С Йорданом одним ударом не справиться, это, по-моему, понятно. Вот хороший левый боковой, но смотрите, Тут же, да, в ответе выбрасывает Tentu Йордан. saja pada ronde ini Daud Yordan unggul dalam angka mutlak. Опять рубка. Опять рубка. Побеждал нокаутом по печени. Это было здесь, в Екатеринбурге. Хорошее попадание от Павла. Заканчивается раунд. Опять дал Маликов, промахнулся Йордану. И постарается выбрасывать как можно больше. Di menit kedua lewat 4 detik pada ronde ke-6, Daud Yordan dicurangi dengan dibanting ke kanvas oleh Pavel Malikov. Hal ini menunjukkan frustasi yang dirasakannya, namun Daud dengan gagahnya masih bangkit. Terlihat jelas bagaimanapun Pavel memukul Daud Yordan seperti tidak terkena efek. Bahkan pukulan Daud tampak lebih keras. Ronde ke-7 keduanya cukup seimbang dalam mengumpulkan angka. Namun Daud terlihat masih lebih fresh dan tentu saja pukulannya lebih berisi. Свежее немножко выглядит Дауд Йордан. Dan di ronde ke-8 adalah ronde penentu dari laga besar ini. Daud terus melancarkan serangan yang menyulitkan Pavel Malikov. Di menit ke-1 detik ke-20, Daud melepaskan pukulan hook full power pada rusuk kiri Pavel Malikov. Dan hasilnya kita bisa lihat sendiri apa yang terjadi pada petinju Rusia tersebut. Pavel Malikov tidak bisa melanjutkan pertandingan. Bahkan harus ditandu oleh tim kesehatan karena tidak bisa berdiri lagi. Nah, itulah laga ketika petinju Rusia tak berdaya di hadapan King of Boxing Indonesia, Daud Yordan. Menurut sobat tinju di mana saja berada, kira-kira skuad apa pukulan Daud Yordan? Yuk di komen di bawah video ini.